aleykum, ürmetli teleseyirciler! Siz Haberler informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve bugün yarımadamızda böyle malümatlar olıp keçti. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasında boşağan yerlerge namzetler belli oldı. Tünevin aqşam Qırımda elektrik bağı bozulğan edi. Temelli köyünde teşkil olunğan çöplük obalar. Orqapıda kazak zastavasınıñ peyda oluvınıñ 25 yıllığı qayd etildi. Bugün Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasında boşağan yerlerine namzetler belli oldı. Bu aqta Devlet Şura Prezidiumınıñ ketişatında Qırım parlamentiniñ reisi Vladimir Konstantinov haber etti. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov Natalya Malenkonıñ namzetini birinci vitse-spiker vazifesine belgiledi. Em de namzetlerni bir sıra parlament komitetleriniñ vazifelerine, Emek ve içtimaiy qorçalav komitet başınıñ boşağı yerine mebus Aleksandr Şuvalov, Medeniyet miras komitetiniñ başı mebus Nina Permâkova ve Agrar siyaset, ekologiya ve tabiat resurslar komitetiniñ başı mebus İgor Budanov namzetlerini teklif etildi. Bundan da ğayrı Vladimir Konstantinov haber etti ki, cumhuriyetniñ başı İgor Mihayliçenkonıñ namzetini birinci vitse-nazir yerine belgilemek içün qoşma muzakerege yolladı. Нам необходимо освободить от занимаемых должностей Бахарева, Козенко, Савченко, а также согласовать освобождение от занимаемых должностей Шереметова и Бальбека. Соответствующие проекты главы Республики Крым Максимова Сергея Валерьевича в отношении его заместителей Шеремета и Бальбека поступили в установленном порядке. Весь блок кадровых вопросов будет рассмотрен на очередном заседании Государственного совета 19 октября. Впервые в Госсовете произойдет такая большая ротация президиума. На освободившейся в президиуме Госсовете должности планируется следующее назначение вынести на пленарное заседание. На должность моего первого заместителя вношу представление о назначении Маленко Натальи Федоровны. Qırımnıñ Devlet Şurası oktâbr 19 künü umumiy toplaşuvda kadr suallerini muzakere etecek. Asan Abibulayev, Ümer Mustafayev, Millet telekanalı. Tünevin aqşam Qırım Cumhuriyet rayonları ve Aqyar şeerinde bazı vaqıt elektrik bağı bozulğan edi. Bu Kuban-Qırım energokopürü boyunca quvetiniñ berilmesi birden yoq olğanı sebebinden oldı. Krımenergo devlet şirketiniñ müdiri Viktor Plakidanıñ bildirgenine köre, bir sıra sanayışhaneler generatorlar vastası ile çalıştılar. Üç saattan soñ yarımadada vaziyet bütünley tekrar işke qayttı. Elektrik temin etilüvi mütehassıslarnıñ nezaretine bütünley alındı. Rusiye Federatsiyasınıñ Belediye nezaret-sayma idare birlik prezidiumınıñ çıqış toplaşuvı çerçivesinde Rusiye Federatsiya Cenübiy federal civarınıñ nezaret-sayma idare vekilleriniñ umumiy toplaşuvı olıp keçti. Tafsilâtlıca Sultaniye Sitakayevanıñ levhasında. Rusiye Federatsiyası Sayma palatasınıñ auditorı Vladimir Katrenko bildirdi ki, palata vekilleriniñ eñ esas maqsadı Qırım zenaatdaşlarınen Rusiyede olğan büyük tecribesinen paylaşmaqtır. U Счетной палаты Российской Федерации достаточно большой опыт. Татьяна Алексеевна Голикова, как известно, является одним из ключевых специалистов в области бюджетного процесса. Она уже три года возглавляет Счетную палату Российской Федерации. Могу сказать, что за это время очень много позитивных таких вот и знаковых моментов. Мы имеем возможность вот сегодня на базе этого опыта, поделившись собственным опытом с нашими коллегами, предоставить им возможность или дать возможность, вот, опираясь на те методики, на те стандарты, на те регламенты, которыми руководствуются их федеральные коллеги, коллеги в других регионах, в крупных муниципалитетах, сегодня отстраивать систему контроля за расходованием бюджетных средств так, как это э, делается в России. Aqmescit şeer şurasınıñ reisi Viktor Ageyev qayd etti ki, toplaşuvda tış maliye nazaretiniñ şekili, usulları ve standartları muzakere etile. Bundan da ğayrı, o seslendirdi ki, alınğan bilgi ve tecribe federal, regional ve belediye seviyede bücet resurslarını nezaret etmege yardım etecek. Конечно, нам нужен опыт и знания тех людей, которые сегодня здесь присутствуют, э, потому что все время наша контрольно-счетная палата работала в режиме онлайн, через телефоны, интернет. Сегодня общение глаза в глаза, конечно, э, больше даст э, понимания, больше даст знания для наших специалистов, для наших сотрудников. Qırım Cumhuriyetiniñ Nezaret sayma palatası eki yıl devamında yüzden ziyade çeşit türlü teşkerüvlerni keçirdi. Olarnıñ neticesinde bir yarım milliardğa yaqın ruble nezaretten keçti. keçti. Sultaniye Seytakayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescit rayonınıñ Temelli köyüniñ sakinleri köydeşleriniñ areketlerinen memnün degiller. Olar lesoposadkada çöplük tökeler. Tafsilâtlıca bu meseleni bizim mühbirimiz Safiye Şukurova añlatmağa tırıştı. Qasabanıñ sakinleri çöplük çıqaruv içün para tölemege istemeyler. Şunıñ içün lesoposadkağa Avdet soqağınıñ yanında çöplük tökeler. Dört balalı ana Lenura Ametova tamam bu soqaqta yaşay. Böyle vaziyet olğanına pek açuvlana. Köyde bala meydanı olmağanı sebebinden lesoposadkağa balalar oyun oynaylar. Люди приходят, сыпят мусор, высыпают. И когда сильный ветер, это все летит во дворы. Мы ходим, собираем этот мусор. Ну, неприятно. Детей очень много, выходят играть. Этот мусор летит. Ну, опять-таки, не знаю, летом вонь, конечно, стоит ужасная. Сыпется все. Хочу призвать соседей, чтобы были добросовестными. Если они чистят свои дворы, то не надо наши засорять. Yerli sakinler tüşünmeyip, bu yerni çeşit türlü qalımtılarnen, qurucılıq malzemelerinen ve diger çöplükler ile etrafını püsürleyler. Bu vaziyet diger problemalarnı yarata. Сыпаются еще пищевые отходы здесь и разводятся собаки, плодятся. Получается очень много собак и таскают этот мусор, и мы боимся даже здесь ходить. Собаки лезут во дворы, тащат живность нашу, ну и, естественно, и мусор все растаскивается дальше тоже. Вот. Sakinlerniñ aytqanına köre, er cuma künü köyde çöplük toplanğan maşina yüre. Çöplük çıqaruv paalı degil. Заключили договор, с человека выходит 58 рублей 90 копеек. Ну, я думаю, это не так дорого, чтобы оплачивать за мусор, чтобы не было вот этой грязи, вони. Чтобы все, просим, чтобы всех людей, чтобы все платили за мусор. Машина здесь ездит каждую пятницу в 9 утра. Temelli köy şurasınıñ reisi Lübov Filipenkovanıñ qayd etkenine köre, bu mesele tez vaqıtta çezilecek. На сегодняшний день э, значит, администрация Родниковского сельского поселения подготовила объявление на проведение субботника 8 октября. В данном случае на сельский совет, конечно, лягут дополнительные финансовые расходы по привлечению транспорта. Поэтому, э, пользуясь случаем, в очередной раз обращаюсь к нашим гражданам. Заключайте договора, ведь чисто не там, где убирают, а там, где не сорят. Cumaertesi künü er bir aileniñ öz eviniñ ve köyniñ etrafında talaqa keçirmege imkânları olacaq. Safiye Şukurova, Akim Bekirov, Millet içün. Bugün Ocalar künü bayramınıñ qayd etilüv çerçivesinde Aqmescit şeer şurasınıñ reisi Viktor Ageyev Qırım ealisiniñ yaş ocaları ve terbiyecileri ile körüşüv keçirdi. Bu tedbirde bizim mühbirimiz Dilâra Şevketova da bulundı. Körüşüv çerçivesinde Aqmescitniñ yolbaşçısı yaş oca ve terbiyecilernen tasil ile bağlı suallerni ve pedagogika faaliyetiniñ eyileştirme yollarını muzakere ettiler. 20 mütehassıs öz muvafaqiyetleri aqqında meraqlı adiseler ve öz işiniñ eyi neticeleri aqqında tarif etip, Viktor Ageyevke berilgen olarğa işbirlikte yardım etkeni içün minnetdarlıq bildirdiler. Математика как учебный предмет является уникальным инструментом развития личности, потому что мы не можем научить на всю жизнь один раз и навсегда. И своей целью я вижу, свою цель я вижу в том, чтобы научить учиться, научить думать, и поэтому, как говорит наш образовательный стандарт, что мы должны на самостоятельную работу отдавать 40%, я стараюсь сделать больше, чтобы дети думали и так далее. Конечно, цель глобальная, но помогает мне в этом моя школа. Это мой коллектив, моя администрация. Это мой методический центр. Я не боюсь позвонить, я не боюсь прийти. Так вот я себя реализовываю. Спасибо большое. Bunen beraber yaş mütehassıslar mektep ve mektepten evel müessiseleriniñ maddiy bazasınıñ temin etilmesini, kitaphane fondlarınıñ zenginleştirmesini ve tasil boyunca problemlerniñ çezilmesinde teklifler ile çıqışta bulundılar. При общении мы услышали, что их волнует, эм, что необходимо изменить. И понятно, что всех волнует это и жилье, которое необходимо молодым педагогам. И, конечно, заработная плата их волнует, потому что 15 тысяч для молодого специалиста, я думаю, что маловато будет. Поэтому сегодня наша задача найти возможность, как доплачивать из городского бюджета, найти возможность для того, чтобы строить э, жилье для молодых специалистов. Поздравили вот сегодня, пользуясь случаем, хотел бы поздравить всех педагогов э, города Симферополя э, с профессиональным праздником, э, потому что они сегодня выполняют очень серьезную функцию воспитания нашего подрастающего поколения. И у них это получается. Спасибо им за это. Tedbirge yekün çekerek Viktor Ageyev yaş mütehassıslarğa keyfiyetli iş içün teşekkürler bildirip, tasil saasında çalışqan episi hadimlerni keleyatqan Oca künü ile hayırlap, toplaşuv iştirakçileriniñ er birine planşetni taqdim etti. Dilâra Şevketova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Ukrainanıñ Yuqarı Şurasında Rusiye jurnalistlerine olarnıñ memleketine kirmege yasaq etilmesini teklif ettiler. Yuqarı Şurada prezidentniñ vekili Artur Gerasimov Rusiyenen viza rejiminiñ kirsetilmesi suallerini tekrar muzakere etmege teklif etti. Onıñ aytqanına köre, viza rejimi Ukraina Nazirler Kabinetiniñ vekâletinde tura. Ukraina Yuqarı Şurasınıñ toplaşuvında sıq tarzda keçken davalarnıñ sebebi ile bugün ukrain uquq qoruyıcılar Kiyevniñ merkezinde cemaat tertibi boyunca qorucılarnıñ sayısını arttıracaqlar. Milliy polis baş idaresiniñ mektübinde böyle tarif etile. Ukraina Yuqarı Şurasınıñ oturışında ve grajdanlarnıñ kütleviy iştirak etken merasimlerinde insanlarnı qorçalamaq içün bir yarım biñden ziyade polis ve Milliy gvardiya askerleri olacaq. Or Qapuda kazak zastavasınıñ peyda oluvınıñ 25 yıllığı qayd etildi. Kazaklarnı hayırlamaq içün şeer memuriyet vekilleri keldiler. Tantanalı bayram teşkil etildi. Tafsilâtlıca bizim nevbetteki levhamızda. Or Qapu sakinleri ve musafirleri içün şeerniñ merkeziy meydanında kazaklarnıñ medeniyeti, sport çeşitleri ve ananeviy kazak aşhanesi taqdim etildi. Hayırlav sözünen Or Qapu şeer şurasınıñ reisi İgor Zagrebelnıy çıqışta bulundı. Мы всегда, город всегда мог положиться на ваши плечи и во время ЧС, и в будни, и вы всегда помогали, приходили на помощь. Or Qapu kazaklar zastavasınıñ atamanı İgor İvaşenko kazaklar cemiyeti ve olarnıñ vazifesi aqqında tarif etti. Pomогаем городу, помогаем родителям воспитывать детей, то есть приглашаем их в кадетский взвод, которым занимаемся, помогаем полиции в охране общественного порядка. Ну, вот так вот живем. Or Qapudaki Qırım region ara qırımtatar cemaat areketiniñ reisi Enver Umerov qayd etti ki, energetik qamaçav vaqtında kazaklar şeerni nezaret ettiler, olarnıñ yardımı ile çoq manialar artta qaldı. Мы вместе с ними ходили по городу, никаких стычек у нас не было, и все было спокойно. Они даже приглашали нас на совещания, мы общались с ними, чтоб, как говорится, взаимодействовать казаки и крымские татары. Kazaçya pesnâ adlı bayram kontsertinde episi musafirler içün şeerniñ icadiy taqımları kazak yırlarını icra ettiler. Sultaniye Seytakayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Qırım müendislik-pedagogika universitetinde ilmiy-tehnik kitaphanesiniñ birinci müdiri Hamiriye Seythalilni añdılar. Hatıra tedbir devamında Hamiriye hanımnıñ kitaphane işlerine qoşqan büyük isse aqqında söz yürsetildi. Hamiriye hanımnı añmaq içün ocalar, soy-aqrabaları ve studentler toplandılar. Universitetniñ rektorı Fevzi Yakubov qayd etkenine köre, 20 yıl devamında Hamiriye hanım ilmiy-tehnik kitaphanesinde çalışıp, bütün ömürini bu saağa bağışladı. Bizim universitette bugün endi büyük bir teşkilât oldı. Elbette, onıñ er bir qısmında, er bir bölügini yapqan insanlar bar. Mına o kitaphaneni, mına özüñiz körip turasız, büyük kitaphane, balaban kitaphane, onıñ başında Hamriye Appazovna turdı, başından soñunace. Ekinciden, o, bizim on beş yıl, on altı yıl profsoyuz teşkilâtınıñ reisi edi. Onıñ içün universitette çalışqan insanlarğa yaqın edi. Olarnıñ taqdirine iş qoydı, fikir qoydı, olarnıñ dünyasına kire turğan edi. Hamiriye hanım kitaphaneniñ müdiri olaraq 1994 senesinden başlap çalıştı. Al-azırda kitaphaneniñ müdiri Gülnara Acısaliyeva bildirgenine köre, Hamiriye hanımnıñ teşebbüsi ve yardımı ile bugün kitaphaneniñ fondu 200 biñden ziyade kitapnı teşkil ete. Hamiriye Appazovna была очень хорошим человеком. Она была грамотным руководителем, хорошим специалистом, библиотекарем. Сотрудники ее очень любили. Для нас, конечно, это невосполнимая утрата. Я уже говорила о том, что это мы потеряли не только директора, это был учитель, наставник, который долго руководил нашей библиотекой. Hamiriye hanımnıñ qızı Elmira Nomanova aytqanına köre, anası er vaqıt çalışqan ve er vaqıt yardım qolunı uzatqan şahıs olğanını qayd etti. Я как дочь могу сказать, что она сильный человек. Она всегда старалась своими проблемами никогда никого. Это для нее самое, что ни на есть, основная жизнь. Она хотела, чтобы знали ее как человека, который может предлагать свою доброту, свою. возможности, которые она обладала как директор. Onıñ zenaatdaşları Hamire hanımnı ikmetli ve tecribeli hadim, qızı ise milletniñ kelecegini qayğırğan ve sevimli ana olğanını hatırlay. Mavile Eyüp, Muhammed Zekiryayev, Ümer Mustafayev, Millet içün. 2017 senesi Bağçasaraydaki Qoruq müzeyiniñ 100 yıllığı qayd etilmesi çerçivesinde Müzey plüs teatr serlevalı medeniy-maarif tedbir keçirildi. Hansaray meydanında Bağçasaray teatr studiyalar ve oyun ansamblleriniñ iştirakçileri öz istidatlarını kösterdiler. Qırımtatar tarih ve medeniyet müzeyiniñ hadimleri genç icracılarğa qol tuttılar ve ümüt eteler ki, olarnıñ yardımı ile er bir iştirakçi kendi istidatını meydanğa ketire bilir. Hansarayda medeniy tedbir ötkerildi. Er türlü janrda çeşit yaşlı, milletli, adiy insanlar çıqışlar ile bulundılar. Merkeziy kitaphaneniñ hadimleri, Bağçasaray rayonı orta mektepleriniñ ve Qırım internat-gimnaziyanıñ talebeleri, Bağçasaray mimarcılıq ve dizayn-qurucılıq kolleciniñ studentleri öz istidatlarını kösterdiler. Pek sevem bir yerde iştirak etmege ve oynağanda sen er bir aqlıñda olğan şeyler yapasıñ. Biz isteymiz, er kes quvansın dep bizni, bizni oyunlarımıznı, yırlarımıznı eşitip. Во время танца я чувствую себя настоящим пастухом. И я отправляюсь в то время и, и представляю, что это произошло на самом деле. Мы сегодня танцуем эйхос. Это девичий танец. Мы нашли ту мелодию и постараемся изобразить все, то, что как танцевали в те времена. И поможем зрителю перенестись в культуру тех времен. Исполнение народных танцев приближает меня э, к культуре крымско-татарского народа. Tedbirniñ esas ğayesi, medeniy asabalıqnı saqlamaq, teatrge, edebiyatqa ve sanatqa sevgi aşlamaq, ana yurt oğruna birdemlik ve ğurur duyğu bağışlamaq, istidat inkişafına imkân bermektir. Kimerlerni ise, kelecek zenaatınen tayinlemek. Эти люди, они и будут составлять наше общество. И я хочу жить в хорошем обществе, поэтому я, ну, поддерживаю инициативу такую, чтобы мы дали возможность всем показать, найти свои таланты и найти свою роль в жизни и нести ее достойно. И тогда у нас будет и много героев, и много людей, о которых, возможно, в истории останутся яркие страницы. İstidatlar inkişafınıñ eñ qolay ve uyğun usulı, bu yaratılıcıqnen meşğul olmaqtır. Cemiyet ayatınıñ teşkil etilmesi er bir iştirakçige şahsiy, qıymetli tecribe toplamaq yardım köstere. Hansaray divarlar arqasında yaşağan şarhiy masal özüne tek genç istidatlarnı degil, şahzade olacaq qızlarnı olarnıñ eñ müim künlerinde de celp ete. Этот знаменательный день мы решили провести именно в этом месте, так как это наша национальная гордость. Dilâra Şevketova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Böyleliknen bizim yayınımız soñuna yetti. Şimdiki vaqıtqa bu epsi malümat. Kelecek haberler programmasını qaçırmañız, biz ile oluñız. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.